陶芸に挑戦してみたいと思っているんです。Me gustaría probar a hacer cerámica. いつか本格的な日本舞踊を習ってみたいわね。Me gustaría tomar clases de danza japonesa tradicional algún día. 星空観察はずっと興味があったのよ。Siempre me ha interesado la observación de las estrellas. 絵画を始めて自分の内面を表現してみたい気持ちがあるわ。Comencé a pintar y siento el deseo de expresar mi interior. 庭でハーブを育てて料理に使ってみたいな。Me gustaría cultivar hierbas en el jardín y usarlas para cocinar. 古着のリメイクに挑戦してみたいの。個性的な服を作りたいわ。Me gustaría intentar remodelar ropa usada. Quiero hacer ropa original. 将棋をマスターするのはとても難しそうだけど魅力的だわね。Dominar el shogi parece muy difícil, pero es atractivo. 本格的な茶道に興味があって静かな時間を過ごしたいの。Me interesa la ceremonia del té auténtica y quiero pasar un rato tranquilo. 写真撮影を始めて美しい瞬間を残したいわ。Comencé a tomar fotografías porque quiero capturar momentos hermosos. 手作り石鹸を作ってプレゼントしたりしたいな。Me gustaría hacer jabón artesanal y regalarlo. 短歌を読んでみたい気持ちが最近あるの。Últimamente tengo ganas de componer un tanka. マリンスポーツに挑戦して夏を満喫したいわね。Me gustaría desafiarme a deportes acuáticos y disfrutar del verano. プログラミングを学んで何か便利なアプリを作りたいな。Me gustaría aprender a programar y crear alguna aplicación útil. 乗馬に挑戦してみたいの。自然の中で過ごしたいわ。Me gustaría probar a montar a caballo. Quiero pasar tiempo en la naturaleza. カリグラフィーを習って美しい文字を書けるようになりたいわ。Quiero aprender caligrafía para poder escribir letras hermosas. 絵を描くことに時間をすべて費やしたいと思うわ。Quiero pasar todo mi tiempo pintando. もし時間制限がなかったら陶芸に没頭してみたいの。Si no tuviera límite de tiempo, me gustaría sumergirme en la cerámica. 旅行が好きで世界中を旅し続けられたら最高だわ。Me encanta viajar y sería genial poder seguir viajando por todo el mundo. 星空観察は心を落ち着かせてくれるからずっと続けたいわね。Observar las estrellas me calma el corazón, así que quiero seguir haciéndolo por mucho tiempo. ガーデニングに夢中で美しい庭を作りたいの。Estoy muy apasionada por la jardinería y quiero crear un jardín hermoso. 料理は創造性を活かせるから時間をかけていろいろなレシピに挑戦したいわ。Como la cocina me permite expresar mi creatividad, quiero dedicar tiempo a probar diversas recetas. 写真撮影は日常の美しさを捉えるのが好きだからずっと続けたいわ。Me gustaría seguir tomando fotos para siempre, porque me gusta capturar la belleza de lo cotidiano. 読書は新しい世界への扉を開いてくれるから時間を忘れて没頭したいわ。La lectura abre las puertas a un nuevo mundo, así que quiero sumergirme en ella olvidando el tiempo.
ピアノを弾くことは心を癒してくれるからずっと続けていたいわね。Tocar el piano me cura el corazón, así que quiero seguir haciéndolo para siempre. ダンスは体を動かすのが好きだから、時間をかけていろいろなジャンルを学びたいわ。Me gusta mover el cuerpo con el baile, así que quiero aprender varios géneros dedicándole tiempo. 手芸は集中できるから、時間を忘れて作品を作りたいの。Como la artesanía me permite concentrarme, quiero crear obras olvidándome del tiempo. 映画鑑賞は新しい視点を与えてくれるから、いろいろな作品を見たいわね。Ver películas me da nuevas perspectivas, así que quiero ver muchas obras. ボランティア活動は誰かの役に立てるから、時間をかけて貢献したいわ。El voluntariado ayuda a la gente, así que quiero dedicarle tiempo y contribuir. 楽器演奏は表現力を高められるから、いろいろな曲を弾きたいわね。Tocar instrumentos musicales mejora la expresividad, así que quiero tocar muchas canciones. 文章を書くことは思考力を鍛えられるから、時間をかけていろいろな物語を紡ぎたいわ。Escribir textos fortalece la capacidad de pensar, así que quiero dedicar tiempo a tejer muchas historias. 絵を描くのは楽しいけど、構図を決めるのが一番難しいと思っています。Dibujar es divertido, pero creo que lo más difícil es decidir la composición. 写真撮影で光を見つけるのは根気が必要で大変です。Encontrar la luz en una sesión de fotos requiere paciencia y es difícil. 料理は創造性が大切だけど、味のバランスを取るのが難しいところですね。La cocina es importante para la creatividad, pero equilibrar los sabores es difícil. ガーデニングは癒されるけど、害虫対策が永遠の課題です。La jardinería es relajante, pero el control de plagas es un desafío eterno. 読書は知識を広げられるけど、集中力を維持するのが難しいと感じます。Leer amplía el conocimiento, pero siento que es difícil mantener la concentración. ピアノの練習は辛い時もあるけれど、難しい曲を弾きこなせる喜びが大きいです。A veces, practicar piano es difícil, pero la alegría de poder tocar piezas difíciles es grande. 手芸は細かい作業が好きだけど、糸のほつれとかが困ります。Me gustan los trabajos manuales, pero me preocupan las hebras sueltas. 映画鑑賞は面白いけど、深いテーマを理解するのが難しい時があります。Ver películas es interesante, pero a veces es difícil comprender temas profundos. 旅行の計画はワクワクするけれど、予算管理が大変です。Planear el viaje es emocionante, pero administrar el presupuesto es difícil. ダンスは楽しいけど、リズム感を合わせるのが難しいと感じます。El baile es divertido, pero siento que es difícil coordinar el ritmo. 歌を歌うのは気持ちが良いけれど、高音域を安定させるのが難しいです。Cantar es agradable, pero es difícil estabilizar las notas altas. プログラミングは面白いけど、バグを見つけるのが大変です。La programación es interesante, pero encontrar errores es difícil. ボードゲームは楽しいけれど、戦略を練るのが難しい時があります。Los juegos de mesa son divertidos, pero a veces es difícil idear estrategias. パズルは集中できるけど、最後のピースを見つけるのが難しいです。
Los rompecabezas me ayudan a concentrarme, pero es difícil encontrar la última pieza. 文章を書くのは楽しいけれど、表現力を高めるのが難しいと感じます。Escribir es divertido, pero siento que es difícil mejorar mi capacidad de expresión. 一人で静かに絵を描くのが好きです。Me gusta pintar sola en silencio. グループでのスポーツはエネルギーをもらえますね。Los deportes en grupo te dan energía. どちらかというと、一人で編み物をすることが多いかな。Supongo que tejo más a menudo sola. 友達とボードゲームをするのは楽しいけど、集中できない時も。Jugar juegos de mesa con amigos es divertido, pero a veces no puedo concentrarme. 静かな場所で読書にふけるのが至福の時です。Leer en un lugar tranquilo es un momento de felicidad. チームで何かを成し遂げる喜びも捨てがたい。También es difícil renunciar a la alegría de lograr algo en equipo. 一人で写真を撮りに行くのは自分と向き合える時間です。Ir a tomar fotos sola es un tiempo para enfrentarme a mí misma. みんなで料理をするのは賑やかで良いですね。Cocinar juntos es animado y bueno. 一人で楽器を練習するのは集中できるし、達成感があります。Practicar un instrumento sola me permite concentrarme y da una sensación de logro. グループでのハイキングは景色も楽しめて最高です。Las caminatas en grupo son geniales porque puedes disfrutar del paisaje. どちらかといえば、一人でカフェ巡りが好きかな。Diría que prefiero ir sola a cafeterías. 友達と映画を見に行くのは話題も弾むし楽しいけどね。Ir al cine con amigos es divertido y la conversación fluye, ¿sabes? 一人で散歩しながら考え事をすることが多いです。A menudo pienso mientras doy un paseo sola. グループでのボランティア活動は社会貢献できて嬉しいです。El trabajo voluntario en grupo me hace feliz porque puedo contribuir a la sociedad. どちらかというと、一人でガーデニングが好きかな。Supongo que prefiero hacer jardinería sola. 最近、編み物でセーターを完成させました。Recientemente terminé un suéter de punto. 趣味の陶芸で珍しい形の器を作ってみたんです。Hice una pieza de cerámica inusual como pasatiempo. 写真撮影では、星空を長時間露光で撮ることに挑戦しました。En la sesión de fotos, intenté tomar una foto del cielo estrellado con una exposición prolongada. 絵を描くのが好きで、風景画を一枚描き終えました。Me gusta dibujar y terminé de pintar un paisaje. 庭いじりをしていて、バラの新しい品種を育て始めました。Estoy cuidando el jardín y he empezado a cultivar una nueva variedad de rosas. 料理教室に通っていて、本格的なフランス料理を作ってみた。Estoy tomando clases de cocina y probé a hacer auténtica comida francesa. 手芸が好きで、パッチワークのバッグを仕上げました。Me gustan las manualidades y terminé un bolso de patchwork. 最近は書道を練習していて、掛け軸に作品を書きました。
Últimamente estoy practicando caligrafía y escribí una obra en un rollo colgante. プラモデル作りが好きで、大型の戦艦を組み立てたんです。Me gusta construir modelos a escala y terminé armando un buque de guerra grande. 盆栽の手入れに没頭し、見事な松の盆栽が完成しました。Me he dedicado por completo al cuidado de los bonsáis y he terminado un hermoso bonsái de pino. 最近、折り紙に挑戦し、複雑な鶴を折りました。Recientemente, desafié al origami y doblé una grulla compleja. 趣味の楽器演奏で難しい曲を弾けるようになりました。He podido tocar piezas difíciles con mi instrumento musical como pasatiempo. 最近は俳句に凝っていて、五七五の短い詩を作りました。Últimamente estoy obsesionada con el haiku y he escrito un poema corto de 5-7-5 sílabas. 趣味で短編小説を書き終え、コンテストに応募しました。Terminé de escribir un cuento corto como pasatiempo y lo envié a un concurso. 最近、押し花をして、美しい額を作りました。Recientemente hice flores prensadas y creé un hermoso marco. 絵を描くことに興味を持ったのは、子供の頃に見た美しい風景画がきっかけでした。Comencé a interesarme por dibujar después de ver una hermosa pintura de paisaje cuando era niña. 庭いじりを始めたのは、祖母の家で一緒に育てた花がとても綺麗だったからなんです。Comencé a cuidar el jardín porque las flores que cultivamos juntas en casa de mi abuela eran muy bonitas. 写真撮影は、旅行先での素晴らしい景色を記録したいという気持ちから始めました。Comencé a tomar fotografías con el deseo de registrar los hermosos paisajes en mis viajes. 料理をするようになったのは、美味しいものを食べるのが好きで、自分で作ってみたくなったからです。Empecé a cocinar porque me gusta comer cosas deliciosas y quise probar a hacerlas yo misma. 読書は静かな時間を過ごしたいときにぴったりで、物語の世界に浸るのが好きなんです。Leer es perfecto para cuando quiero pasar un rato tranquilo y me gusta sumergirme en el mundo de las historias. 音楽を聴くのはストレス解消になるし、気分転換にもなるので欠かせません。Escuchar música es indispensable porque reduce el estrés y también sirve para cambiar de ánimo. ダンスを始めたのは、体が動くのが好きで、リズムに乗るのが楽しいからです。Empecé a bailar porque me gusta mover el cuerpo y es divertido seguir el ritmo. 映画鑑賞は、新しい世界を知ることができて、刺激的だと感じています。Siento que ver películas es estimulante porque puedo conocer nuevos mundos. 手芸を始めたのは、何かを作るのが好きで、自分の作品が完成する喜びを感じたいからです。Comencé con las manualidades porque me gusta crear y quiero sentir la alegría de completar mis propias obras. スポーツをするようになったのは、健康のために何か始めたいと思っていました。Empecé a hacer deporte porque quería empezar algo por mi salud. ゲームを始めたのは、友達と一緒に楽しむのが好きで、協力してクリアするのが楽しいからです。Comencé a jugar videojuegos porque me gusta divertirme con amigos y es divertido superarlos juntos. ペットを飼うようになったのは、癒されたくて、可愛らしい動物と生活したかったからです。Comencé a tener mascotas porque quería sanar y vivir con animales adorables.
ボランティア活動を始めたのは、社会に貢献したいという気持ちからなんです。Comencé con el trabajo voluntario por mi deseo de contribuir a la sociedad. 語学学習を始めたのは、海外旅行が好きで、現地の人とコミュニケーションを取りたいからです。Comencé a estudiar idiomas porque me gusta viajar al extranjero y quiero comunicarme con la gente local. キャンプをするようになったのは、自然の中でリラックスしたいと思っていました。Empecé a acampar porque quería relajarme en la naturaleza. 写真の技術を学ぶには、デジタルカメラマガジンが一番参考になりますね。Para aprender técnicas de fotografía, la revista de Digital Camera es la más útil. 編み物の本で言うと、手芸者のシリーズは初心者にもわかりやすいと思います。En cuanto a libros de tejido, creo que la serie de Sugeiza es fácil de entender incluso para principiantes. 陶芸を始めるなら、地元の公民館のクラスが気軽に始められますよ。Si quieres empezar a hacer cerámica, puedes comenzar fácilmente con las clases del centro comunitario local. 料理について深く知りたい場合は、オレンジページのような雑誌を読むと良いでしょう。Si quieres aprender profundamente sobre cocina, sería bueno leer revistas como Orange Page. ギターを弾くなら、YouTube のレッスン動画が無料でたくさんあります。Si quieres tocar la guitarra, hay muchos videos de lecciones gratuitas en YouTube. 絵を描くためのオンライン講座は、スキルシェアがおすすめです。Recomiendo los cursos en línea de Skillshare para aprender a dibujar. 盆栽について学ぶには、緑化センターのワークショップに参加すると良いかもしれません。Para aprender sobre bonsai, quizás sea buena idea participar en el taller de centro de verdecimiento. プログラミングを独学するなら、プロゲートがわかりやすいと評判です。Si vas a estudiar programación por tu cuenta, Progate tiene buena reputación por ser fácil de entender. ガーデニングの知識を深めるには、NHK 趣味悠々が参考になります。Para profundizar en el conocimiento de jardinería, NHK Chumi Yuyu es una buena referencia. 書道を始めるなら、近くのカルチャースクールで体験レッスンを受けてみましょう。Si quieres empezar caligrafía, prueba a tomar una clase de experiencia en una escuela cultural cercana. 将棋を上達させるには、毎日新聞の将棋コラムを読むと良いでしょう。Para mejorar en Soji, sería bueno leer la columna de Soji del Mainichi Shimbun. 英会話を学ぶなら、デュオリンゴのようなアプリが手軽で便利です。Si quieres aprender inglés, aplicaciones como Duolingo son fáciles y convenientes. 旅行の計画を立てるなら、地球の歩き方が定番ですね。Si estás planeando un viaje, Guía del Viajero es el estándar. 映画について語り合うには、フィルマークスのようなレビューサイトが良いでしょう。Para hablar de películas, un sitio de reseñas como Filmark sería bueno. コーヒーの入れ方を学ぶなら、自家焙煎コーヒー豆専門店で教えてもらうのがおすすめです。Si quieres aprender a preparar café, te recomiendo que te lo enseñen en una tienda especializada en granos de café tostados en casa. 切手を集めるのが好きなんです。Me gusta coleccionar sellos. 古いカメラに興味がありますか？ ¿Te interesa una cámara antigua? 人形のコレクションは小さい頃からの夢でした。La colección de muñecas era un sueño desde la infancia.
最近、鉱石集めを始めました。Recientemente, he empezado a recolectar minerales. 絵はがきを集めるのは、旅行の思い出を大切にするためです。Coleccionar postales es para atesorar los recuerdos de mis viajes. 消印が珍しい切手を探しています。Estoy buscando sellos raros con matasellos inusuales. 趣味で古銭を調べています。Investigo monedas antiguas como pasatiempo. ビー玉集めは子供の頃の懐かしい思い出です。Coleccionar canicas es un recuerdo nostálgico de mi infancia. 万年筆コレクションを増やしていくのが楽しみです。Me entusiasma seguir aumentando mi colección de plumas estilográficas. ボタン集めは意外と奥が深いんですよ。Coleccionar botones es, sorprendentemente, más profundo de lo que parece. お気に入りのキーホルダーをたくさん持っています。Tengo muchos llaveros favoritos. マッチ箱を集めるのがちょっと変わった趣味です。Coleccionar cajas de cerillas es un pasatiempo un poco inusual. レコード集めは音楽を楽しむもう一つの方法です。Coleccionar discos es otra forma de disfrutar la música. お香を集めるのはリラックスできる時間を作るためです。Recoger incienso es para crear un momento relajante. 小さなガラス瓶を集めています。Estoy coleccionando botellas de vidrio pequeñas. 趣味を持つことの最もやりがいのある点は、新しい自分を発見できることかもしれません。Quizás lo más gratificante de tener un pasatiempo sea poder descubrir una nueva versión de ti misma. 没頭できる時間があることで、日々のストレスから解放されるのが嬉しいです。Me alegra tener tiempo para concentrarme completamente y liberarme del estrés diario. 創造性を活かせる趣味を通して、自己表現の幅が広がりますね。A través de pasatiempos que te permiten aprovechar tu creatividad, tu rango de autoexpresión se ampliará. 完成した作品を見た時の達成感は何物にも代え難いものです。La sensación de logro al ver el trabajo terminado es incomparable. 技術を磨く過程で集中力と忍耐力が養われます。En el proceso de perfeccionar las habilidades, se cultivan la concentración y la paciencia. 同じ趣味を持つ仲間との交流は人生を豊かにしてくれます。Interactuar con compañeros que comparten los mismos pasatiempos enriquece la vida. 自分のペースで楽しめるのが趣味の魅力の一つでしょう。Uno de los encantos de un pasatiempo es poder disfrutarlo a tu propio ritmo. 目標を達成することで自信につながります。Lograr objetivos conduce a la confianza. 失敗から学ぶことで成長の実感が得られます。Aprendo y siento crecimiento a partir de los errores. 趣味を通して新しい知識やスキルが身につきます。A través de tus pasatiempos, adquirirás nuevos conocimientos y habilidades. 日常では味わえない感動を体験できますね。Puedes experimentar emociones que no puedes sentir en la vida cotidiana. 心を落ち着かせ、リラックスできる時間を与えてくれます。Me ayuda a calmar la mente y me da un tiempo para relajarme.
自分の世界観を表現する手段となるのが嬉しいです。Me alegra que sea un medio para expresar mi propia visión del mundo. 生活に彩りを与え、充実感をもたらしてくれます。Aporta color a la vida y nos brinda satisfacción. 想像力を刺激し、新しいアイデアが生まれるきっかけになります。Estimula la imaginación y sirve como punto de partida para nuevas ideas. 趣味を副業にしたり、ビジネスに変えたことはありますか？ ¿Alguna vez has convertido tus pasatiempos en un trabajo secundario o en un negocio? 絵を描くのが好きで、最近は少しずつオンラインで販売を試みています。Me gusta dibujar y últimamente estoy intentando vender mis obras un poco a poco en línea. 手芸作品を作るのが趣味ですが、友人からの依頼で作るようになりました。Mi pasatiempo es hacer manualidades, pero empecé a crearlas por encargo de mis amigos. 写真撮影が好きで、イベントの写真を撮って収入を得ています。Me gusta tomar fotos y gano dinero tomando fotos de eventos. 料理教室を開くことを考えているのですが、どう思いますか？ Estoy pensando en abrir una clase de cocina, ¿qué te parece? ガーデニングが趣味で、余った野菜を近所の人に分けています。La jardinería es mi pasatiempo y comparto las verduras que me sobran con los vecinos. 編み物が得意なので、冬にはマフラーや帽子を売っています。Soy buena tejiendo, así que vendo bufandas y gorros en invierno. 楽器演奏が好きで、ライブハウスでたまに演奏しています。Me gusta tocar instrumentos y a veces toco en locales de música en vivo. 読書が趣味ですが、本のレビューをブログに書いています。La lectura es mi pasatiempo, pero escribo reseñas de libros en un blog. 陶芸が好きで、作品をギャラリーに出品しています。Me gusta la cerámica y expongo mis obras en una galería. 旅行が好きなので、旅のブログを書いています。Como me gusta viajar, estoy escribiendo un blog de viajes. 映画鑑賞が趣味で、感想を SNS で発信しています。Me gusta ver películas y comparto mis impresiones en las redes sociales. ゲームが好きで、攻略情報をまとめたサイトを作っています。Me gustan los juegos y estoy creando un sitio web para recopilar información de estrategias. DIY が好きで、作った家具をオンラインで販売しています。Me gustan las manualidades y vendo los muebles que hago en línea. プラモデル作りが趣味で、作品をコンテストに出品しています。Mi pasatiempo es construir modelos a escala y participo con mis obras en concursos. 最近、盆栽の芸術に興味を持つ人が増えているみたいですね。Últimamente, parece que cada vez más personas se interesan por el arte del bonsai. 聞いた話では、都市探検が意外と人気があるらしいですよ。Según lo que he oído, la exploración urbana es sorprendentemente popular. 珍しい趣味としては、昆虫食に挑戦している人がいるみたいです。Parece que hay gente que está desafiándose a sí misma comiendo insectos como pasatiempo inusual. 誰かが古い切手を集めていると聞いたことがあります。Escuché que alguien colecciona sellos antiguos. 最近は廃材を使ってアート作品を作る人が増えているみたいです。
Últimamente, parece que cada vez más personas están creando obras de arte utilizando materiales de desecho. 友人はバードウォッチングにハマっているそうです。Mi amiga está obsesionada con la observación de aves. 聞いたところによると、流木を使ったジオラマ作りが面白いらしいです。Según he oído, hacer dioramas con troncos flotantes parece ser interesante. 最近、手作りの石鹸を作るのが流行っているみたいですね。Parece que hacer jabón artesanal está de moda últimamente. 誰かが鉱物収集が趣味だと話していました。Alguien estaba hablando de que coleccionar minerales es su pasatiempo. 聞いた話では、暗号解読に夢中になっている人がいるらしいです。Según lo que he oído, parece que hay alguien obsesionado con la decodificación de códigos. 最近はドローンを使った空撮が人気を集めているみたいですね。Últimamente, parece que la filmación aérea con drones está ganando popularidad. 誰かが自作の楽器を作っていると聞いたことがあります。Escuché que alguien está haciendo su propio instrumento musical. 聞いたところによると、ボトルシップ作りが奥深いらしいです。Según he oído, la creación de barcos en botellas parece ser algo muy profundo. 最近はカリグラフィーに挑戦する人が増えているみたいですね。Parece que cada vez más personas están desafiándose a sí mismas con la caligrafía. 誰かが古地図の修復が趣味だと話していました。Alguien estaba hablando de que restaurar mapas antiguos es su pasatiempo. 趣味は心の健康に不可欠だと思いますか？ ¿Crees que los pasatiempos son esenciales para la salud mental? ストレス解消のために何かされていますか？ ¿Está haciendo algo para aliviar el estrés? 何か夢中になれることを見つけるのは大切でしょうか？ ¿Es importante encontrar algo que te apasione? 時間があるときにどんなことをして過ごしますか？ ¿Qué haces cuando tienes tiempo libre? 趣味を通して新しい発見はありますか？ ¿Hay nuevos descubrimientos a través de tus pasatiempos? 心のバランスを保つために何か習慣にしていることはありますか？ ¿Hay algún hábito que tengas para mantener el equilibrio emocional? 趣味を持つことで得られる一番のメリットは何だと思いますか？ ¿Cuál cree que es el mayor beneficio de tener un hobby? もし時間やお金が無限にあったら、どんな趣味を始めたいですか？ Si tuvieras tiempo y dinero ilimitados, ¿qué pasatiempos te gustaría comenzar? 最近始めたばかりの趣味はありますか？ ¿Tienes algún pasatiempo que hayas empezado recientemente? 子供の頃から続けている趣味はありますか？ ¿Tienes algún pasatiempo que hayas estado practicando desde la infancia? 休日はどのように過ごすのが好きですか？ ¿Cómo te gusta pasar tus días libres? 何かコレクションしているものはありますか？ ¿Tienes alguna colección? 趣味を持つことは人間関係にも良い影響があると思いますか？ ¿Crees que tener pasatiempos tiene un buen efecto en las relaciones interpersonales? 普段から何か創作活動をしていますか？ ¿Sueles hacer alguna actividad creativa?
趣味を通して得られる達成感は大きいですか？ ¿Es grande la sensación de logro que se obtiene a través del hobby? 趣味をするときはいつもクラシック音楽を聴いています。Cuando hago mis pasatiempos, siempre escucho música clásica. どんな音楽が好きですか？作業中は集中できるものがいいんですよね。¿Qué tipo de música te gusta? Es bueno algo con lo que puedas concentrarte mientras trabajas. 実は編み物をするときは J-POP が欠かせないんです。En realidad, no puedo tejer sin J-pop. 絵を描くときは静かな環境でアンビエントミュージックを流すのが好きです。Me gusta dibujar escuchando música ambiental en un ambiente tranquilo. 料理中はアップテンポな曲で気分を高めます。Mientras cocino, pongo música animada para levantarme el ánimo. ガーデニングをするときは鳥のさえずりのような自然の音もいいですね。Cuando hago jardinería, los sonidos naturales como el canto de los pájaros también son agradables. 読書中は基本的に音楽は聴かないことが多いですが、たまにジャズを流します。Normalmente no escucho música mientras leo, pero a veces pongo jazz. 写真撮影の時は、その場の雰囲気に合わせて音楽を選びます。Cuando tomo fotos, elijo música según la atmósfera del momento. ヨガをするときは、瞑想的な音楽がぴったりです。Cuando hago yoga, la música meditativa es perfecta. 手芸をするときは、懐かしい曲を聴くのが好きなんです。Me gusta escuchar canciones nostálgicas cuando hago manualidades. 散歩中は、その日の気分で音楽を選んでいます。Mientras camino, elijo música según mi estado de ánimo del día. 映画鑑賞の時は、サウンドトラックに浸りたいですね。Cuando veo películas, me gusta sumergirme en la banda sonora. ダンスをするときは、最新のヒット曲がモチベーションを高めてくれます。Cuando bailo, los últimos éxitos me dan motivación. ゲームをするときは、そのゲームの雰囲気に合った音楽を選びます。Cuando juego, elijo música que se adapte al ambiente del juego. 勉強中は、集中力を高めるためにインストゥルメンタルを聴きます。Mientras estudio, escucho música instrumental para mejorar mi concentración. 陶芸をすぐに習得できたら素敵な食器を作りたいな。Me gustaría hacer platos hermosos si pudiera aprender cerámica rápidamente. もし一瞬で楽器が弾けるようになったらバンドを組んでみたいでしょうね。Si pudieras tocar un instrumento al instante, ¿te gustaría formar una banda? 絵画の才能がすぐに身についたら風景を描くのが夢です。Si pudiera adquirir talento para la pintura rápidamente, mi sueño sería pintar paisajes. 編み物を一瞬でマスターできたら、冬に手作りのセーターをプレゼントしたい。Si pudiera dominar el tejido en un instante, me gustaría regalar un suéter hecho a mano en invierno. 写真撮影のスキルがすぐに得られたら、旅行先での思い出をきれいに残せるのに。Si pudiera adquirir habilidades para tomar fotografías rápidamente, podría capturar hermosos recuerdos de mis viajes. 書道がすぐにできるようになれば、美しい文字で手紙を書けるでしょうね。Si pudieras dominar la caligrafía rápidamente,
podrías escribir cartas con una letra hermosa. ガーデニングの知識がすぐに身についたら、自宅に美しい庭を作りたいものです。Me gustaría crear un hermoso jardín en casa si pudiera adquirir conocimientos de jardinería rápidamente. 料理の腕がすぐに上がったら、いろいろな国の美味しい料理に挑戦したいな。Si mejorara mis habilidades culinarias rápidamente, me gustaría probar la deliciosa comida de varios países. プログラミングスキルを瞬時に習得できたら、ゲームを作ってみたいでしょうね。Si pudieras adquirir habilidades de programación instantáneamente, probablemente querrías crear un juego. ダンスがすぐに踊れるようになったら、ステージで輝きたいものです。Me gustaría brillar en el escenario una vez que pueda bailar bien. 木工の技術をすぐに身につけられたら、家具を作って部屋を飾りたいな。Si pudiera aprender las técnicas de carpintería rápidamente, me gustaría hacer muebles y decorar la habitación. 茶道がすぐにできるようになれば、落ち着いた時間を過ごせるでしょうね。Si pudieras dominar la ceremonia del té rápidamente, podrías pasar un tiempo tranquilo. 盆栽の手入れをすぐに習得できたら、癒しの空間を作りたいものです。Me gustaría poder aprender a cuidar bonsáis rápidamente para crear un espacio relajante. 俳句がすぐに書けるようになったら、季節の感動を言葉にしたいな。Si pudiera escribir haikus rápidamente, me gustaría expresar mis emociones sobre las estaciones en palabras. 天体観測の知識がすぐに身についたら、星空の下でロマンチックな時間を過ごしたい。Si pudiera adquirir conocimientos de observación astronómica rápidamente, me gustaría pasar un tiempo romántico bajo las estrellas. 新しい趣味を始めたとき、道具選びにこだわりすぎて、結局使いこなせなかったことが一番の失敗談です。Mi mayor fracaso fue cuando empecé un nuevo pasatiempo. Me obsesioné demasiado con elegir las herramientas adecuadas y terminé sin poder usarlas. 編み物を始めたばかりの頃、糸の色合わせが全くわからず、奇妙な模様のセーターを作ってしまったのが後悔しています。Lamento haber empezado a tejer hace poco. No sabía nada sobre cómo combinar los colores de los hilos y terminé haciendo un suéter con un patrón extraño. 陶芸に挑戦した際、欲張って大きな作品を作ろうとして、途中で崩れてしまったのが痛い目に遭いました。Cuando intenté hacer cerámica, fui demasiado ambiciosa e intenté crear una pieza grande y se derrumbó a mitad de camino, lo cual fue un duro golpe. 写真撮影を始めた頃は、カメラの設定がわからず、ピンボケばかり撮ってしまったのが反省点です。Al principio, cuando empecé a tomar fotos, no entendía la configuración de la cámara y solo tomaba fotos borrosas, lo cual es algo que lamento. 料理を始めたとき、レシピを見ないで即興で作ったら、全く味が決まらなくて困りました。Cuando empecé a cocinar, improvisé sin mirar la receta y no me salió bien, así que tuve problemas. 絵を描き始めた頃、筆の種類を全然理解していなくて、思うような表現ができず苦労しました。Cuando empecé a pintar, no entendía nada sobre los diferentes tipos de pinceles y tuve dificultades para expresar lo que quería. ガーデニングに挑戦した際、植物の特性を調べずに育てたら、すぐに枯らしてしまいました。Cuando intenté hacer jardinería, no investigué las características de las plantas y las sequé rápidamente. 楽器演奏を始めたとき、基礎練習を怠ってしまい、なかなか上達しなかったのが反省点です。Cuando empecé a tocar instrumentos, descuidé los ejercicios básicos y no mejoré mucho,
lo cual es algo que lamento. 書道を始めた頃は姿勢が悪くてすぐに疲れてしまって続けられませんでした。Cuando empecé la caligrafía, tenía mala postura y me cansaba rápidamente, así que no pude continuar. 盆栽を始めた時、剪定のタイミングがわからず、枝ばかり伸びてバランスが悪くなってしまいました。Cuando empecé con el bonsái, no sabía cuándo podar y las ramas crecieron demasiado, lo que hizo que perdiera el equilibrio. プログラミングを始めた時、エラーメッセージの意味を理解できず、何日も悩んでしまったのが苦労しました。Lo difícil fue que, cuando empecé a programar, no entendía el significado de los mensajes de error y me preocupé por ello durante varios días. ダンスを始めた頃は、ストレッチ不足で怪我をしてしまい、しばらく踊れなくなってしまいました。Cuando empecé a bailar, me lesioné por falta de estiramientos y no pude bailar durante un tiempo. 手芸を始めた時、細かい作業に慣れなくて、指先が痛くなってしまいました。Cuando empecé con las manualidades, no estaba acostumbrada al trabajo detallado y me dolieron las puntas de los dedos. DIY を始めた頃は、工具の使い方を知らずに、怪我をしてしまったのが反省点です。Al principio, cuando empecé con el bricolaje, me lastimé porque no sabía cómo usar las herramientas y eso es algo que lamento. 将棋を始めた時、駒の動かし方を間違えて、対局に迷惑をかけてしまいました。Cuando empecé a jugar shogi, me equivoqué al mover las piezas y causé problemas en la partida.